بعليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. رحمة الله، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Donc haray o question ɗo mi faalno yo ceerno ɓen yewtan en fii lekkeele ɗen. Ka Islaam on ko honno ƴettiri ɗum? Wano hannde si on ndaari produit pharmaceutique ji ɗin, lekkeele bus ko moƴƴinirte, on taway no woodi ton piiji ɗi tawata Islaam on no harmini. Yani no harmani julɗo waɗugol ɗum, gollitirgol ɗum, maa ñaamugol ɗum, maa yargol ɗum. Wano ɗee balɗe fof, so ndaari ka réseaux sociaux ji, no woodi ton vidéo wonɗo circulude fii affaire porc. Haa ɓe inni produit pharmaceutique ji bus, maanaam lekkeele bus, médicament ji bus, ko moƴƴinirtee ko mon taway porc on no ɗon, yani kose quoi. Te ɗum hiɗen anndi en fof no harmani julɗo. Jooni non min mi faalno anndude ko honɗum woni position Islam e mun, ko honɗum woni jugement Islam e mun, si tawii julɗo no waawi utiliser de kin lekki ɗon, no waawi gollirde kin lekki ɗon, no waawi ñaamdurde ɗum ɗon quoi, fii yo ndikku. E si tawii ɓay haray on tigi no nawni ko cellal woni ɗaɓɓude, si tawii Islam on no newnani mo ñaamorgol ɗum ko tawata ko moƴƴiniraa kon no tawa e mun ko harmi. Wano hay ka vidéo on non, so ndaari no ton goɗɗo feere kala wonaa julɗo o inni wo, kala ko neɗɗo on waawata utiliser de fii cellal makko ngal haray ɗum non naa ko boni. Donc mi faalno e seeku ɓe ngartan en ɗon moƴƴa, ɓe yaññana en moƴƴa, inchallah. Haray ngal lanndal ɗo ko ɗum ɗon woni ko mi humpano anndude. Ko non Islam o wi'i e ɗen lekkeele ɗon. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره، وخلق الأشياء ناطقة بحمده وشكره، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد المشتق اسمه من اسمه المحمود، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Musiɓɓe an e yiɓɓe an, mi hiwro on, mi lendo si tawii hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji me'en e bolondaaji me'en. En heɓii ɗoo yoga e lande landaaɗe fii anndingol e fii anndintingol e fii ɓeydondirgol. Ngal lanndal ɗoo, ɓe lanndii wonndema nde tawgol haray hino jeyaa e ko lislaamu on harmini kose. E jooni non hino jeyaa e lekkele ɗe wonaaɗe e ñawndoreede ɗen, tawa kose hino waɗaa e mu'un. Woni ko nebban mun ɗan, woni ko teewu mun on, woni ko woni ko woni. Jooni haray yalli hino dagoo ka julɗo ƴetta ɗen lekkele ɗon ka o ɲawndo ɗen lekkele tawde ko harmi hino jillaa e mun. Ko adii kon ala mustawal fatwa, ka ɲaawoore karamokooɓe ɓen ko ɓe yaltini kon e nder dalillaaji ɗi ɓe hawri e mu'un ka deftere Alla e ka sunna Nelaaɗo, ɓe wi'i, na'am, hino dagii ka on tigi gollitira kon ko ɗen lekkele ɗon, so tawii o nawnii, tawi o waawataa ndikkude, o waawataa ɲawndorde, si wonaa kii lekki ɗoo, hino dagii ka o ƴetta kii lekki ɗon fii hettugol cellal makko ngal. E jooni non, kamɓe lanndal maɓɓe ngal ko woni, haray ko honno woni ko wi'eten ɗee aayeeje wi'uɗe wonndema, haray, "Hurrimat alaykumul maytatu waddamu wa lahmul khinzir." Harminanaama e mo'on, onon julɓe ɓen, onon neɗɗanke on, onon kala tawɗo hino maapini mo nde o gollitira sariya taguɗo mo on, haray hino harminanaa mo ɲaamugol jiibe, e ɲaamugol ƴiiƴan, e ɲaamugol teewu kose. E ko hinaa ɗun ɗoo, haray ko honno waaweten faamirde nden ɲaawoore ɗon? Hiɗon geli haray ko wi'etee istinbaatu kon, yaltingol ɲaawoore ni fii faamugol ɲaawoore e nder deftere Alla e sunna Nelaaɗo on, hino hatonjini ko wi'etee kon ardinalle buy, muqaddimaat kathiira. Go'o, hino hatonjini e janngugol aayeeje Qur'aana ɗen fow, ndaara sunna Nelaaɗo on fow. Si tawii wonii o mooɓindiri ɗun ɗon fow, ɗun ɗon jonnay mo natiija, jonnay mo anndugol ko honɗun woni ɲaawoore nden. Ɗun waɗi en dartaako tun e aaya gooto, si en yiltike on e Qur'aan nokku goo, Alla daalay wi, "Qul laa ajidu fiimaa uuhiya ilayya muharraman alaa taa'imin yat'amuhu illaa an yakuuna kaza, kaza." O jantoo ɗon seeɗaaji. A waawataa ƴettude on aaya ɗon tun, innen haray hannden kadi kala ko hinaa ɗii ɗoo kon hino dagii. Hara aaya goo no inni, "Hurrimat alaykumul maytatu wa damu wa lahmul khinzir." Hara goɗɗi e ɗii ɗoo jantanooka e on aaya ton. Haray ko ɓe ndaaren aayeeje ɗen fow, on sey annden hukumu. Donc, hiɗen jogii ka Lislaam ko wi'etee al hukmul awwali wal hukmu thani, awil hukmu thanawi. Ɲaawoore aranere wonande selluɗo, hisuɗo, taaqanaaɗo. Oo ɗoo hino jogii ɲaawoore. Hino woodi ɲaawoore ɗimmere aranoowo fii mo sellaa, fii mo hisaa, fii mo taaqanaaka. On non kañun no jogii ɲaawoore feere. Haray harmugol ngii oo teewu kose, harmugol oo damu, harmugol oo ɗuma ɗoo, ɗun ɗoo waawi harmude woo wonande oo neɗɗo hisuɗo, oo neɗɗo taaqanaaɗo, oo neɗɗo wonɗo e kisiyee. Oo ɗoo, ɗun ɗoo fow hino harmani mo. Si en yiltike e nder aaya on tigi nde Allaahu on daali, ɓaawo e wi'i, "A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Hurrimat alaykumul maytatu waddamu wa lahmul khinziiri wa maa uhilla li gayrillaahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquudhatu wal mutaraddiyatu wan natiihatu wa maa akala sabu'u illa maa dhakkaytum wa maa dhubiha alan nusubi wa an tastaqsimu bil azlaami dhalikum fisqun. Al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dinan. Faman idturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Alla daali e nder oo aaya ɗoo, ɓaawo harmingol mo ɗii piiji ɗoo fow, on ni no harmani on jiibe, no harmani on ƴiiƴan, no harmani on teewu kose, hino harmani on kala ko maayi hirsaaka, maa ko hirsaa haranaa e innde Alla hirsiraa. Ko wano non kadi taw kono ko ɗeɗɗitii haa maayi, maa ko yani, maa ko unii maayi, maa ko bootindiri haa maayi, maa ko luubaa haa maayi, maa ɗun ko piyoori ɲaami heddini, maa hara ko piyoori ndin ɲaami, ko ɗun ɗon wari mba. Si naa hara on taw maayaali hirsuɗon, o wi'i ɗun ɗoo, o wi'i wano non kadi ko hirsiraa e hoore sanamu. Hara ko sanamuuji ɗin hirsiraa, hara ko innde sanamu hirsiraa, maa ɗun ko ka sanamuuji ɗin woni ɗon naɓaa hirsaa fii barkinorgol ɗi. Ko wano non kadi senndirgol kadi hara ko wi'etee karte e ko nannditata e sifa mun, maa ko wi'etee kon tiloore, maa ko wi'etee kon noone doo e ko wi'etee kon zuugol karte. O wi'i ɗun ɗon fow ko yaltuɗun e ɗoftaare. Kono o kontinii aaya on haa o wi'i, "Faman idturra." Neɗɗo woo non lorritorɗo, tawɗo waawataa wonde e ɓaawo ɗun ɗoo. Si o wonii o weelaama haa si o ɲaamaali ko maayi kon, ko maayi hirsaaka kon, kanko tigi o maayay. Si o ɲaamirii ɗun ɗon fii denndugol wonkii makko kin, o alaa bakkaatu. Ko wano non kadi si o tawi ko ƴiiƴan o yarata, si o daɗa, o alaa bakkaatu. Ko wano non kadi si ko teewu kosewi o ɲaamata, o daɗa, o alaa bakkaatu. Ko wano non ɗii piiji jantaaɗi ɗoo fow. Haray ɗii ɗoo fow si tawii danndugol wonkii neɗɗanke kin hino gasataa si wonaa ɗii ɗoo, Alla inni, "Faman idturra," wonɗo woo mo lorritori, "fii makhmasatin," e heege, "ghayra mutajaanifin li ithm." Hara wonaa ko wi'etee kon faalaaɗo tun waɗugol bone, faalaaɗo tun ɲaamugol teewu kose, naa innugol tun miɗo faalaa ɓay no way ko teewu fow ko teewu, nagge ko teewu, kose ko teewu, waray ko honɗun harmini teewu, acci teewu. Hara wonaa fii ɗun ɗon, ko ɓay alaa ko o ɲaama goo si wonaa ɗun ɗoo, si o ɲaamaa ɗun ɗoo o maayay. Alla daali, "Fa inna Allaha ghafurur rahim." Alla ko yaafotooɗo yurmeteeɗo, Alla nanngitirtaa mo ko alaa feere kon. Haray hino waɗɗii mo ɲaamugol ɗun ɗon fii yo hiw wonkii makko kin. Haray ko wano non kadi neɗɗanke selluɗo on hino wayi wa neɗɗanke tawɗo hino woodi ko ɲaama hara wonaa ɗun ɗaa. Neɗɗanke selluɗo on hino on ɗon kadi o waawataa ƴettude ɗen lekkeele ɗon ɗe o anndi ɗun ɗon hino mun ɗen. Kono si tawii wonii o danndii hoore makko, wonkii makko kin woo, si tawii wonii o likkii e nawnaare makko nden woo, si o ƴettii ɗen lekkeele ɗon, haray ɗen lekkeele ɗon ɗe wonataa harmanɗe mo. Haray on non o naatii faman idturra, haray o naatii e on lorritorɗo, e on tampuɗo, haray nokku goo e aayeeje goo Alla daali, "Faman idturra ghayra baghin wala aadin fala junaha alaykum." Si tawii tun on lorritorike ƴettugol ɗen lekkeele ɗon, hara wonaa e bewre, wonaa e wi'etee kon e jaggitugol sariyaaji Alla ɗin. Ko parce que on waawataa ndikkude sinaa o, hoore nden ɓuttataa sinaa on ƴettu o paracétamol ɗoo. Ndee nawnaare ɗoo waawataa gasude sinaa on ɓeydana ƴiiƴan. Ɗun ɗoo waawataa gasude si wonaa on ƴettu ɗee compriméje tawɗe kose, teewu kose hino e mun, maa nebban mun hino e mun, maa sirop on, sirop ƴetteteeɗo on fii yo boobo on ndikku, hara teewu nebban kose ngin hino waɗaa e mun, hino mélangedaa e lekki kin fii yo ndikku. Si tawii wonii danndugol boobo on hino yowitii e ƴettugol on sirop ɗon, haray ɲan hino waɗɗi ma ƴettugol, haray an ɲaawoore maa nden non hino waɗɗi ma ƴettugol on sirop ɗon fii yo boobo ndikku. Haray ɗun ɗon wonaa ko lunndii e Lislaamu. Lislaamu on, ko wi'etee kon ko diina newiika. Hiɗon anndi si tawii wonii neɗɗanke on hino haari, hino haari. Hino woodi piiji goo tawata si o ɲaamii, ɗi koosanay mo problème e wonki e ɓanndu makko ndun. Ko wano non kadi neɗɗo si no selli, o ƴettii ɗee lekkeele ɗon, ɗe koosanay mo e ɓanndu, e wonki, e ɓanndu makko ndun, koosanay mo nawnaareeji. So yii Alla inni wota ɗun ɗon, o ɲaamu ɗun ɗon, si wonaa o weela haa ka tawata o heɓataa goɗɗun goo sinaa ɗun ɗon, si wonaa hara o nawnu, parce que Alla hino anndi si yehii haa on tigi hewtii e alhaali goo e heege, haray si o ɲaamii ɗun ɗon, haray ɗun ɗon, ɓe hino woodi aalaaji e masinji ka ɓanndu makko, jaɓataa e ko wi'etee nambara wonɗo e tew kose wingin battina e ɓanndu makko ndun. Kono so tawii no haali, hara ɗin masiŋji ɗon ɗi waawataa gollude, ɗi waawataa wonde contre virus wonɗo e kose wingin. Donc Allah subhanahu wa ta'ala, kanko himo anndi neɗɗanke on, himo anndi ko honɗum moƴƴanta mo. Ko ɗum o waɗata sariya on, o inna ko ni. Si tawii non hewtirii ni, a waɗay ko ni. Wano non kadi nawnuɗo on, haray o heɓii ella ka e noone e masiŋji ɗin ka nder Allah ka nder reedu ton. Jooni non, si tawii woni o hewtirii non, haray on ngi tew kose wiɗaa si ngi arii ka makka reedu ton, haray hino woodi ko wi'etee kon antivirus. Hino ton ko tawata hino waawi dartaade virus wonɗo e tew kose wingin, tawa waawataa mo tampinde, bal waawa e mo wallude fii yo dandu hoore makko. Donc, ɗum si Imaamu Sadiqu alayhi salam, ɓe maaki wondema kala en hukumu, kala ñaawoore nde yiɗon Allah inni ta on waɗu, annde lorra hino e mum. Kala ko yiɗon Allah inni yo on waɗu, annde nafa no e mum. Haray ñaawooje ɗen ko jokkuɗe maslaha e mafsada. Ko nafa e lorra. Ka lorra ka won ɗon, Allah inna wota a waɗu. Ka nafa ka won ɗon, Allah inna ya waɗu. Jooni non, si on yi'ii Allah inni wota on ñaamu ɗaa, parce que fewndo on alhaali ɗon ko lorra. Kono si yahoyi haa tawi ɗum ɗon wontii maslaha, wontii nafa, tawa ɗo waawataa lorrude ma, haray ɗon hino Allah daali, haray himo yaafi ma e lunndagol ma nde o hukmul awwali, ñaawoore aranere nden. Haray mo yaafi ma, e mo yarli ma, parce que si tawii na ɗum ɗon, haray a yahay woni e ko hulanno ma kon fewndo o inni wota a ñaamu. Ko innirno wota a ñaamu, ko fii wota a tampu, ko fii wota ɗum ɗon addu e halaaku ma. Jooni non, si tawii ko anngal ñaamugol ngol addata e halaaku ma on, ko anngal ñaamugol ngol addata e tampere ma nden, haray ko yo a ñaamu, parce que Allah ko tampere woni faalanaaka ma. Allah ko halaaku woni faalanaaka ma. Haray ko ɗum waɗi si tawii fatuwaaji ɗin, haray hadiiseeji buy no e maanaa e fii mun, kono nde tawgol haray yolɗeendeeji ɗin ɗuuɗaa fewndo ɗoo, haray on tigi en jooɓoto ɗum ala mustawal fatuwa, wondema karamoko ɓe ɓen no ka deftere Seydi Ali Khamenei, haray hino dagi ka on tigi ƴetta ɗen lekkele ɗon fii yo o dandu hoore makko. Haray na huunde harmunde, haray ko huunde dagiinde. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Donc, haray o question ɗo ko aaje Qur'aana ɗiɗi woni ko mi addata ɗo, mi addora exemple ji seeɗa, mi lanndoo seeku ɓen, comme ça ɓe ara ɓe expliquana en ko honɗo gasta wonde ñaawoore Islam on e ɗum. Ka Suratul Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala no daali ɗon, يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. E ka Suratul Ahzab, ka verset, ka aya 36, mi sikki, Allah subhanahu wa ta'ala no daali ɗon, وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Donc, sen ndaari ɗi ayaji ɗo, en ndaari taarih Islam, en taway piiji no waɗi ko tawata janngugol en ɗi ayaji ɗo naɓay en fii en pose question ji goo quoi. Wano mi adda exemple ji ɗiɗi. No woodi fewndo ñalaande goo Nelaaɗo no senda ɗon butin de guerre, haa goɗɗo dari inni Nelaaɗo yo nunɗu. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, ñande Nelaaɗo nawnuno ka alkamisaare haa ɓe inni yo ɓe addane ɗon ko ɓe winda. Woɓɓe jaɓi, woɓɓe sali, haa woni yeddondiral. Après Nelaaɗo yaltini ɓe. Jooni ɗin geste ji ɗon fow, ɗin acte ji ɗi ɓen yimɓe ɗon waɗi, haray ko honɗum woni jugement Islam par rapport e ɓen waɗuɓe ɗum? Hara ɗo na innugol ko parti pris quoi, innugol oɗo ko ɗum ɗo, oɗo ko ɗum ɗo. Yani en tant que neɗɗo, wano par exemple, si ndaari o aya ka Suratul Ahzab 36 on, Allah innaali si wanaa ɓee ɗo, si wanaa ɓee ɗo. Allah inni tun kala waɗɗo huunde kaari. Yani si Allah e Nelaaɗo décidi huunde kaari, kala waɗɗo ni ma kala innaali si na oɗo ma oɗo. Donc hara en faalno yon expliquan en ɗon ko honɗum woni faamu on aya ɗon par rapport e comportement mo ɓe yimɓe ɗa waɗi on. Ya Nelaaɗo yamiri huunde, kamɓe ɓe jaɓaali. Woni ɗum ko tan maɓɓe, woni ko tan men, woni ko tan goɗɗo goo. Ka haray, si tawi haray kañum no woodi exception, hara on verset ɗon no waɗi exception ji, par exemple, inna si tawi ko oo ɗoo haray wonaa ella, si tawi ko oo ɗoo haray wonaa ella. Donc haray ko ɗum non mi faalno yo seehu ɓen explique en quoi. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وزد وبارك على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين الأخيار وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Musiɓɓe an e yiɓɓe an ka dental me'en ɗoo, haray en nanii lanndal ngal oo siɗɗo me'en jolni fii faamugol ɗee aayeeje tedduɗe. Wo e alhaali mo o yi'i e nder yiltagol makko e nder taariikh. Musiɓɓe tedduɓe, en taskoto seeɗa fii en waawu faamude Lislaam. Allah subhanahu wa ta'ala ka deftere makko teddunde, ko waɗi nde ko nde miisaan. Ko honɗum woni miisaan? Kaka peesaa, fii yaa anndu ko peesuɗaa kon ittiri mun. Miisaani non, oo sikeeli, hiɗa waawi peesude ɗon maaro, hiɗa waawi peesude ɗon teewu, hiɗa waawi peesude ɗon mbahe, hiɗa waawi peesude ɗon, hiɗa waawi peesude ɗon ko faalaɗaa woo fii yaa anndu ko combien de kilo woni ko ƴettuɗaa. Ko ɗum woni peesirgal ngal, ko ngal règle huuɓituɗo denndaangal ko peesetee kon. Si tawii Qur'aana on naatuno e fensitugol alhaali ngurndan neɗɗanke on fow, fanɗi e njanɗi woo, ɗum heƴataano e suudu. Gila Qur'aana telli duuɓi 1439. Ɗum waawataano heƴude e suudu. Ɓaa lan aduna on lannaali taw. Ko ɗum si Alla jonna en peesirɗe. O wi'a on hino ɗoo peesirgal ngal. Kala waɗɗo ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo. Mo waɗaali ɗum ɗoo kadi ko ɗum ɗoo. Lislaamu on non, ko hombo addi mo? Ko Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kono ko honɗun senndindiri adduɗo nelal ngal e ɓe nelal ngal addaa e mun ɓen? Ko tawgol adduɗo nelal ngal on waɗay ko moƴƴi ɓuri ɓe nelal ngal addaa e mun ɓen, fii yo ɓe ñemmbin mo e ko ɓe heɓata feere mun kon. Wonaa innugol adduɗo nelal ngal on kañun hino waawi lunndaade ko nela, ko addi kon hara ella alaa, kono ɓe nelal ngal addanaa ɓen non kañun gasataa ka ɓen ɗon lunndoo. Wonaa non. Ko ɗun si Bajjo Seniiɗo on daali e aaya goo, "لئن أشركت ليحبطن عملك." Pellet, si tawii tun a sirki, golle maa ɗen fow bonay. Ko ɗun woni ko an yo Muhammad, wota a sikku an ko a wi'etee kon ko a yaltuɗo e nder ñaawoore julɓe ɓen. Wota a sikku an haray ko a wonɗo senngo dow julɓe ɓen, ko a wonɗo senngo dow neɗɗanke, ko a wonɗo senngo dow tagoore nden ka ñaawoore an. Ñaawoore an nden ko huuɓitunde denndaangal ko jama, ko Allaahu on ñaawi kon. Ko ɗun woni Nelaaɗo e Ali e min e Ceerno Umaru ɓe lanndanii ɓe ɗun ɗoo, men fow meɗen fota e ñaawoore Alla nden. Si Alla daalii ɗun ɗoo moƴƴaa, si mi waɗii ɗun, haray mi waɗii ko boni. Si Ali ibn Abi Talib waɗi ɗum, hara waɗi ko boni, si tawi Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe wattaa ɗum, kono si ɓe waɗi, kamɓe kadi haray ɓe waɗi ko boni. Ɗum alaa ko sendi oo ɗoo ko kaari, oo ɗoo ko kaari. Ɗum fow hino fota e ñaawoore nden. Naam, bal si tawii Nelaaɗo kañum waɗii ɗum, haray ko kamɓe ɓuri jogaade bakkaatu edii min, sabu ko kamɓe ɓuri lan anndude. Si tawii Ali ibn Abi Talib waɗii ɗum, haray ko kanko ɓuri jogaade bakkaatu, ɓay kanko ɓuri lan anndude. Si tawii min mi waɗii ɗum, haray min kadi min ɓuri barde bakkaatu, ɓay min hilan anndi, min kadi ɓuri mo anndaa on. Kono non, naa innugol jooni kaari kañum ɓaa ko sahaabaajo, kaari kañum ɓay ko Nelaaɗo, kaari kañum ɓay ko ɗum, on ɗon haray hino waawi lunndaade ko sariya Alla on, kanko haray naa ella. Ɗum ɗon wonaa non woniri. Bal kanko wuuriduɗo e annabaajo on, o yi'i kaawakkeeji, o yi'i jikkuuji, o yi'i ñaawooje ɗen, o anndi tampere nde Nelaaɗo tampi fii yo ɗum ɗoo daɗu. On ɗon, si o lunndike ko tellii e Nelaaɗo kon, haray himo mari bakkaatu ɓuri min mo yi'aali Nelaaɗo, gomɗinɗo ko yi'aali, gomɗinɗo ko nani fii mun ɗum, gomɗinɗo, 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 haray naa men gootum. Bal ko kanko ɓuri wonde problème si tawii on tigi lunndike. Hukku Lislaamu on alaa ñaawoore senngo. Si wonaa hara ko anngal anndugol. Donc haray Lislaamu on, o yonni en peesirɗe. Nde anndiren jamaa kala, nde anndiren gooto kala, ko ɗun si o daali Qur'aana on ko o basaa'iru linnaasi. Ko ndaarorɗe, ko tintorɗe. Si a faalaa anndude lan, janngu biographie an on, jannga alhaali ngurndan an ɗan, no mi wuuriri non, no mi woni e wuurirde jamaa on, no mi woniri non. Onsay yiltoɗaa deftere Alla nden fii yo a waawu anndude lan, est-ce que ko mi jeyaaɗo e ahlil haqqi, kaa ko mi jeyaaɗo e ahlil baatil? Ko Qur'aana on peesirtee. Qur'aana on anndinta en gooto kala ko o hombo. Golle on tigi ɗen, e jikku on tigi ɗen, e golle e dewal on tigi ngal, e ko ɗun ɗon si a ndaari, a yilti ka Qur'aana, Qur'aana yeto ma oo ɗoo ko e o sinfu ɗoo jeyaa. Haray hiɗen jogii kaafir, hiɗen jogii mu'min, hiɗen jogii faasiq, hiɗen jogii munaafiq. Jooni non Qur'aana wi'aali en kaari ko naafiki, kaari ko mu'minu, kaari ko, kaari ko, kaari, kaari ko, kaari. Si wonaa hara ko annabaaɓe ɓen, ɓen ɗon o inni en, "Ulaa'ika ma'a alladhiina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyiina was siddiiqiina was shuhadaa'i was saalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqa." Ɓen ɗon o yeeti e ɓen ɗon ko moƴƴuɓe, ko jeyaaɓe e saalihiina, ko jeyaaɓe e moƴƴuɓe ɓen. Donc, kono innde nden, innugol on kaari ko kaari, kaari ko moƴƴuɗo, kaari ko naafiki, kaari, kaari, kaari. Lislaamu naataali tafsiiru on ɗon. Ɗun non ko en ndaaru golle on tigi ɗen, yiltoɗen ka Qur'aana, ndaaren ɗen ɗon golle ko honto Alla kilaasi ɗe. Donc, si on yi'ii aaya mo jannguɗen naane on, ka Alla daali, "La in ashrakta la yahbatanna amaluka." Donc, si tawii a sirkii, golle maa ɗen bonay, on anndi ɗun ɗon ko wi'etee kon, ko Alla yeetoto Nelaaɗo on woni, haray ndon huunde bonnaynde golle maa ɗen, ko yo a watten yila e mayre. Kono non kadi, nde tawgol Lislaamu on alaa senngo, ko ɗun kadi o yeetii julɓe ɓen, kamɓe kadi, onon kadi ko honɗun woni ko bonnata on golle mon, ko honɗun woni ko bonnata golle mon ɗen? Onon kadi ko yo on watten yila e mun. Kala waɗɗo ko bonnata ɗun golle ɗen, haray kanko perdini hoore makko. Ɗun si o daali e nder oo aaya mo janngonɗaa en ɗoo, "Yaa ayyuhalladhiina aamanu, laa tarfa'uu aswaatakum fawqa sawtin nabi." Ko onon yo yimɓe wi'uɓe gomɗinii Alla e Nelaaɗo e darngal. Wota on ɓantu hitooji mon ɗin dey senngo dow hito Nelaaɗo ngon. "Walaa tajharuu lahu bil qawli." Wota on feññiniran mo yewtere, "ka jahri ba'dikum li ba'din." Wano yoga e mon feññiniranta yoga. Wota on yewtir Nelaaɗo no yewtirton hakkunde mo'on. Fii honɗun? "An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun." Fii wota golle mon ɗen meeru, fii wota golle mon ɗen poɓu, fii wota golle mon ɗen bonu, hara on anndaa wonde golle mon ɗen boniino. Ko ɗun waɗi, si tawii neɗɗanke on immintinoyaama ka darngal e mbaadi ndi o sikkaano, o wi'a, "Ya Rabbi, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira?" Ko honɗun immintinanɗaa lan ka darngal ɗoo, ko mi bunɗo, min le ka aduna hari ko mi yi'oowo? Kessiya. Allah daali, "Ah, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha." He, ɗa sikkude an, laakara on ɗoo hino e wano aduna, ɗoo piiji ɗin fow ko weetante wereere. Ko non men addanno ma aayeeje, yejjituɗaa fii majje, a nattanaali e majje. Ko ɗun woni cause on. Ko ɗun woni sabu mbundan maa ɗan ɗoo. Way non neɗɗanke on kañun kadi hiɓa o annda Allah inni wottan yiila en ɗoo ko bonnata ma golle. O andi ñande ngen wi'uno ka Lislaamu e ka haala Aarabu. Hiɗen jogii ko wi'etee annahayul irshaadi, hiɗen jogii annahayul takliifi. Nde wonde Allaahu on hino haɗa ma e huunde, tawa si a waɗii ko o haɗu maa kon, haray a waɗii ko harmi. Ɗun haray on tigi naadii hoore mun yiite. Nde wonde si a waɗii ko o haɗu maa kon, haray naa innugol a waɗii ko harmi. Kono haray hino wa'i wa si a waɗaali. Wi'uɗen misal mun, si Alla inni, "Laa tazini," wota waɗu zina. Si on tigi waɗii zina, haray o waɗii bakkaatu. Si o tuubaali, o ruttii, o naata yiite. Si tawii Alla daali, "Laa tashrabul khamr," wota yaru beere. Si on tigi yarii beere, o waɗii ko harmi. Donc, ɗii ɗoo ko ahkaamu takliifiyya. Ɗii ɗoo ko ɗi wi'etee ko ñaawooje, tawde ko si neɗɗanke on waɗii, himo haɗaa. Si neɗɗanke on ronki, waɗii ko haɗaa kon, haray o waɗii bakkaatu, naadoowo mo yiite, si o tuubaali o ruttii. Hino woodi ko wi'etee annahyul irshaadi. Hara ko nahyu on ko fii hollugol neɗɗanke on, ko fii tinndingol neɗɗanke on ko honno o haani waɗde. Wano ko si Alla daali, wota a, "Laa tusalli bil libaasil gayri ma'kuulil laham." Wota a juulir e conci tawɗi hino moƴƴiniraa e guri ko tawetee ñaametaake. Ɗun wota a juulir dolokke tawɗo guri bare no e mun, maa guri kose no e mun. Maa o innama, "Laa tusalli min biduuni wudu." So inni wota a juulu a salligaaki. Si a juulii a salligaaki, haray a waɗaali ko harmi. Naa ko harmi waɗɗaa. Kono haray si a juulii a salligaaki, Alla inni no wa'i wa si a juulaali, julde maa nden bonii, a juulaali fus, fus a waɗaali. Haray si tawii ɗa jogii ton aaya wi'uɗo, "Aqiimu salaata, juulee." A yehii a juulii a salligaaki, haray bakkaatu maa on wonaa fii a juulii a salligaaki, ko ɓay a tottaali ko yamiraɗaa to kon. A tottaali ko yamiraɗaa to julde nden, haray ko ɗun Allaahu on nangirta ma, naa fii a juuli a salligaaki. Haray juulugol maa a salligaaki on ko bonnuɗun julde maa nden ɗon. Ɗun ɗon non, si tawii Alla waɗii ka sariya makko deux plus deux ko quatre, ɗun ɗon ko non wonirta. Si tawii Alla waɗii wonde julde nden nde sellataa si naa salligi, ɗun waawataa innugol Nelaaɗo kañun ɓe juulay kamɓe hara naa ɓe salligaaki no selli, min si mi juuli mi salligaaki ray sella. Oye, ko kala juuluɗo o salligaaki haray julde nden nde boni. Haray no wa'i wa si o juulaali. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala ka o daali ɗoo, "La tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi." Wota on ɓantu hitooji mon ɗin senngo dow hito Nelaaɗo ngon. Ɗun ɗoo wonaa fii innugol ko haraamu, si goɗɗo ɓanti hito mun ngon, o waɗii haraamu, so tuuba o naata yiite. Naa ɗun. Ko irsaad. Alla yeetoto on woni, haray hino woodi yamirooje buy ɗe yamiroɗon. On yamiraama yo on juulu, on yamiraama yo on hajju, on yamiraama yo on zakku, on yamiraama yo on waɗu jihaadi, on yamiraama yo on waɗu jokku en, on yamiraama, on yamiraama. Kono ɗee yamirooje mon ɗoo fop, hino wa'i wa si tawi goɗɗo innaama, "Aqimu salata," ñiiɓu e julde, kono julde nden innaama nde sellata e ɓaawo wudu. Wi'uɗen so o juulii ɗon e o salligaaki, haray hino hay so o juulaali. Donc hay o tottaali yamiroore makko nden. Donc Alla wi'ay o neɗɗanke ɗoo kadi, wondema denndaangal ko waɗɗaa e lislaamu kon, si a ɓantii hito maa ngon e senngo dow hito Nelaaɗo ngon, haray ɗun ɗon fow ko meere. No hay si a waɗaali hay huunde, haray hino wa'i wa si a juulaali, hino wa'i wa si a hajjaali, no wa'i wa si a jihaali, no wa'i si a waɗaali hay fus. Haray ko Alla nanngirta ma, naa fii ko ɓantuɗaa hito ngon senngo dow hito Nelaaɗo ngon. Ko parce que a waɗaali yamirooje ɗe yamiroɗaa ɗen fow e nder lislaamu. Haray ko bakkaatu on ko ɗon, ko ɗun waɗi ko khatir, ko huunde hulɓiniinde wonɗen e yewtude fii mun ɗoo. Haray wi'ugol ɗoo, "La tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi." Wota on ɓantu hitooji mon ɗin senngo dow hito Nelaaɗo. "Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd." Wota on feññiniran mo konngol. Innugol Muhammadu, he, a menen watta, a pottuɗon moodi, a menen watta, menen men sali, Muhammadu, he, ɗun haa oo ɗoo, oo ɗoo no seedi hakkunde mon, oo ɗun seedi e oo. Oo no jogii responsabilité, tawɗo hino ɗaɓɓi yo o teddine, ɓay ko tedduɗo. Hino ɗaɓɓi yo o mawnine, ɓay ko mawnuɗo. Hino ɗaɓɓi yo o ɗofte, ɓay ko ɗoftiiɗo taguɗo mo on. Hino ɗaɓɓi, hino ɗaɓɓi, hino ɗaɓɓir maa no Allaahu on faalira non. E jooni non, si a ɓantii hito maa ngon senngo dow hito Nelaaɗo, si a feññiniranii mo yewtere no feññinirantaa mo hinaa mo, wano si ko Ali ibn Abi Talib innu maa addanin ɗon goɗɗum, ɗa waawi wiide mi sali. Si tawii woni ko min inni addanin ɗon karambolle kaydi, ɗa waawi wiide mi sali. Si ko Nelaaɗo innu maa addanan ɗon deftere nden, si a wi'ii a sali, haray a halkii golle maa ɗen fow. Ko ɗun waɗi innugol wondema, ɓanta on ɓantu hitooji mon ɗin, wota on feññinan mo konngol, wonaa nahayu takwini. Ko nahayu irsaadi. Ko ɗun si Alla ɓanginani en fii honɗun waɗi si wi'uɗen ɗun, ko Alla daali an tahbata. Ani Alla ɓanginani en ko fii honɗun o inniri tan ɓantu hitooji mon ɗin, ko fii honɗun o inniri tan feññiniran mo konngol no feññinirta yoga mon yoga, ko fii wota on bonnu golle mon. Yani ko mubtilun lil a'mali. Kama anna salata biduni al-wudu'i mubtilun lis-salati, kadhalika raf'u as-sawti wal jahri bil qawli amama an-nabi mubtilun li kulli al-a'mali. Woni ko julde, no tawi non wondema nde Alla daali wota a juulu e ɓaawo salligi, si a juulii ɓaawo salligi, haray nden julde ɗon ko bonde. Ko wano non kadi si mo ɓantii konngol mu'un, maa feññiniranii yew Nelaaɗo yewtere, wa si tawii ko neɗɗo ordinaire woni e yewtude fii mun, haray ɗun ɗon bonnii golle makko ɗen fop. Alla daali, "An tahbata a'malukum," golle mon ɗen. Woni ko julde, woni ko korka, woni ko hajju, woni ko jihaadi, woni ko amru bil ma'rufi, woni ko nahyi anil munkar, woni kala ko waɗɗaa e golle, hara ko Alla waɗanɗaa ɗe, Alla halkay ɗe fow. Golle maa ɗen ɗo ɓantugol hito maa ngon senngo dow hito Nelaaɗo ngon, halkay ɗun ɗon fow. Hino wa'i wa si goɗɗo ƴetti, yehi ɗaɓɓi mbuuɗi duuɓi 100, o heɓi ɗi fow, o addi, o waɗi e suudu wooturu, o waɗi essence, o bukki ɗon lekkun almeeti. Lekkun almeeti gootun e nder suudu essence ndun, halkay golle mbuuɗi makko ko ɗaɓɓi e nder duuɓi 100 ɗin kon fow. Haray ɓantugol hito ngon senngo dow hito Nelaaɗo no wa'i kun lekkun almeeti e nder suudu pétrole. Ko halkay ɗun golle. Donc, ko ɗun waɗi, si tawii miɗo toroo, yo torii Alla subhanahu wa ta'ala, yo taw hara ɓee yimɓe wi'uɓe en wonde Sahihul Bukhari e Sahihul Muslim, wi'uɓe ɗe wondema kala ko woni e ɗe, gila ka ŋaro arano haa ka ŋaro sakkitoro, ko woni ton kon fof hino selli, ko woni ton kon fof ko goonga. Miɗo torii Allah subhanahu wa ta'ala on, Allah wota ɗum goongu. Allah taw ko wi'uɓe no selli ɓen ngoni faamaali. Allah taw ko wi'uɓe ko woni ton hino selli ɓen fof woni ɓe jogaaki annuye fii yo taw ko woni nder ton kon fof hino selli. Hara ko faljere, hara ko winnduɗo on falji, hara naa ko woni ton kon fof selli. Sabu si tawii woni ko woni ton kon fof selli, haray oo yewtere ko oo cernoojo men ɗoo joopanii en. Hino winndii ka Bukhaari, Bukhaari ɲan hino fillitii nokkeeli tati. Himo winndi ka Qawlul Mariidi, Qumu Anni. Himo winndi ka Kitaabul Maghazi. Himo winndi ka Raziyatu Yawmil Khamis. Muslim on filliti kaɲun kadi. Ɓe wi'i wondema Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓay ɓe fooyi haa hewti ka ɓe faatoto, ɓe anndi ndee nawnaare ɗoo wonaa accoore ɓe. Tawi dental sahaaba hino toolii ka maɓɓe. Ɓe maaki, "Ko onon yo jamaa an, addanee lan karambol e kaydi. Addanee lan ko mi winndira e ka mi winnda. Miɗo faalaa accirde on huunde, si on jogitike nde on majjataa ɓaawo an poomaa." Bukhaari wi'i, Muslimu wi'i, wi'aaɗe hino selli ɗen, ɓen ɓe wi'i wondema Umar bun al-Khattabi wi'i, Nelaaɗo on, o wi'ani Nelaaɗo on wondema, "Indana kitaabullah." Deftere Alla nde adduɗaa nden hino e juuɗe amen. "Hasbuna kitaabullah." Deftere Alla nden yonii men. Allahu akbar. Allahu akbar. E yewtere goo ɓe wi'i, wondema Umar bun Khattabi wi'i, "Inna an-nabiyya la yahjur, qad ghalaba alayhi al-waja', indana kitabullah, hasbuna kitabullah." O wi'i, Nelaaɗo on nawnaare nden foolii ɓe, ɓe accii anndude ko honɗun wowletee. Deftere nden hino e juuɗe men. Ɗun ɗon yoni. Musiɓɓe tedduɓe, neɗɗo kaangaaɗo, neɗɗo feetuɗo, neɗɗo wonɗo e koman, neɗɗo mo anndaa ko wowletee, on hino yewta ndee yewtere ɗoo, ko onon yo won wondiɓɓe an, addanee lan ko mi winndira e ka mi winnda, mi winndana on huunde, si on jogitike nden on majjataa ɓaawo an. Ko yewtere nde adden ko wonɗo e koman nii? Owe. Hay si ko yewtere wonɗo e koman nii, hara mawɗo an, neene an, maa baaba an, maa siɗɗo an, o nawni haa o inni, "Miɗo faalaa wasiyaade on goɗɗun," hay si ko e koman o woni. A jentitoto mo inna, hii, o wowlay koman on haa o gayna, a innataa o, owe, mi faalaaka annde ko faalɗaa wolde ko. Si tawii on ɗon wondema Nelaaɗo non Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en jaɓanii mo ko o winndi kon ko e koman ɓe woni. E ɓe haanaano jonnude Nelaaɗo ɓe haa ɓe annda ko honɗun Nelaaɗo faalaa winndude, ko honɗun Nelaaɗo faalaa wowlude, ko honɗun Nelaaɗo faalaa ɓe accirde. Si Nelaaɗo non accirii ɓe, maa Nelaaɗo maaki, maa Nelaaɗo winndi ɓe, inna ɗun ɗoo, en anndii wonde nawnaare nden battinii e maɓɓe, si naa ɗun ɗoo yaajataa e ko ɓe addi kon. Kono naa en feƴi goɗɗo ɓallito ɗon, wi'a wondema deftere Alla nden no e juuɗe amen. Ko on ɗon anndiraa deftere Alla nden. E fii hiɗon anndi kadi, musiɓɓe tedduɓe, neɗɗanke woo neɗɗanke, si wonii o wuuri ka hoore aduna ɗoo, himo jogii huunde hittunde e makko, himo jogii huunde maapinde mo, himo jogii huunde nde o faalaa. Si wonii o anndii, o heɓii alaamaatul mawti, E Qur'aana innaali yo on tigi wasiyo, yo anndin jamaa on ko si mo ñawli, si mo faalori ko won o faala. Si Nelaaɗo on hewtii e o alhaali ɗoo, ɓe maaki, "Addanee lan, mi winndana on ko tawata si on jogitike." Parce que Nelaaɗo on ko honɗun Allah, "Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih." Nelaaɗo on ko neliraa ko peewal, ko fii fewnugol. Jooni non hiɓe anndi kamɓe ko woni dawru maɓɓe on, ko woni rôle maɓɓe, ko woni golle maɓɓe ɗen, ko fewnugol ndee winndere. Jooni non ko ɗun ɓe maapini ɓe. Jooni kamɓe ɓe hewtii ka ɓe sentotoo. Ɓe faalaaka ko ko woni e fewndo ɓee julɓe ɗoo, yo ɗun ɗoo waɗu. Ɓe inni, "Addanee lan, mi winndana on, mi accira on huunde. Si on jogitike nden ɗon, on majjataa," parce que ko peewal ɓe ari, naa fii ko ɓe contre majjere. "Addee mi winndana on ko haaldata on majjere kon." Si goɗɗo immike ɗon inni Nelaaɗo on, menen meɗen jogii Qur'aan. E o ɓuru Nelaaɗo on anndude Qur'aana hino woodi, ko kamɓe addi nde? Owe. E o ɓuru anndude Nelaaɗo on si Qur'aana yonay, maa si yonataa? Owe. Ɗoo naa problème tun innugol, wonde maɓɓe ɓantii hitooji ɗin senngo dow hito Nelaaɗo ngon. Wonaa innugol tun ɓe yewtirii Nelaaɗo wasi ko neɗɗo ordinaire. Wonaa innugol tun ɓe wontii jooni jannooɓe Nelaaɗo. Innugol meɗen jogii deftere Alla nden, nden ɗon nde yonay. Ɗo woodi jooni, Nelaaɗo kañun anndaa Qur'aana on yonay maa yontaa. Ko kamɓe yetto Nelaaɗo, menen men jogii Qur'aana on. Parce que ɓe waɗi Nelaaɗo feetuɓe, ɓe waɗi Nelaaɗo ko wonɓe e wowlude koman koman yaagal. Ko ɗun waɗi si mi inni yo Allaahu on dandu tawde hara ko wi'aa Bukhaari e Muslim ko ɗe sahiihu kon, hara ko ɗun ɗon ko non woniri. Sabu si ko ɗun ɗon non woniri, ɓay yahuno haa Nelaaɗo maaki, Bukhaari e Muslim eni, o wi'i, "Fa kasural laghtu." Ɓe ɗuɗɗini wenjondiro ngon, wal ikhtilaafu, ɓe ɗuɗɗini wenjondiro e jillondirgol yewtereeji, haa Nelaaɗo maaki, "Qumu anni, immanee lan ɗoo." Ɓay tawi Nelaaɗo, tawi ɓee ɗoo ɓe wonaa prêt waɗugol ko Nelaaɗo faalaa kon. Nelaaɗo maaki, "Yaltanee lan ka suudu ka." E oo wonɗo e koman ɗoo, hino waawi anndude sonko wingen ɗuuɗi raɗooɓe nder ton. Anndi ɗoo, naa no goɗɗum on tigi ɓantii hito, ko sonko waɗi haa Nelaaɗo maaki, "Qumu anni." Ɗun waɗi si Bukhaari e Muslim, eɓe jogii dambugal ngal ɓe innata, "Qumu anni." Baabu qawlul mariidi, "Qumu anni." Dambugal ka nawnuɗo wi'ata, "Qumu anni." Ko Nelaaɗo non ɓe faandi e on nawnuɗo, e on wi'uɗo, "Immanee lan ɗon." Si goɗɗo arii wi'ii en wondema ɓen ɗon hino waawunoo, wonde Umar bunil Khattaabi naatuɗo lislaamu Makka, feridi e Nelaaɗo ari Madiina, wondi e Nelaaɗo haa Nelaaɗo heeto ka faatotoo. Nelaaɗo maaka, "Addanan ko mi karambo, addanan ko mi winndira." On tigi inna mi sali. Si tawii ɗun ɗoo hino selli, haray hino hulɓinii. E tawugol haray si tawii ɗun ɗon selli, Alqur'aana wi'ii en si a ɓantii dow hito maa ngon, senngo hito dow Nelaaɗo ngol, haray golle maa ɗen poɓi. En wi'ay wonde Nelaaɗo faati hari tawi Umar bunil Khattaabi o anndaa o aaya ɗoo. Owe. En wi'ay himo anndunoo o aaya ɗoo si o salii haa hitooji ɗin toowi haa Nelaaɗo raɗii ɓe. Owe. Jooni non ko honɗun en wi'ay Bukhaari e Muslim no selli kaa en wi'ay ɗe sellaa? Ɗun ɗon ko feere. Kono si ɗe selli, haray hino hulɓinii. Amma aaya mo ɓe lande mo joopanii en wi'ugol wondema, "Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Haananaa julɗo woo julɗo, woni ko mi wuuridi ɗoo, woni ko aroyoowo ɓaawo an. Haananaa julɗo woo julɗo, woni ko gorko, woni ko debbo. Si tawii Alla e Nelaaɗo ñaawii huunde, ka o ɗaɓɓa ɗon solution goo, ka o ɗaɓɓa ɗon suɓagol. Haray kala ko o addi ko lunndii ɗun ɗon, haray o yeddii Alla e Nelaaɗo. Mo yeddii Alla e Nelaaɗo, haray o majjii laawol peewal. Ɗun wonaa sahaabaajo tun, wonaa wonduɗo, wonaa fewɗo fewndo ɗoo, wonaa ko wonɗo woo wonɗo. Ali ibn Abi Talib si waɗii ɗun, haray o majji, ضل ضلالا مبينا. Hasana e Husayni, si ɓe waɗii ɗun, haray ko ɓe naati ɗon. Min si mi waɗii ɗun, miɗo naati. ومن يعص الله ورسوله. Wonɗo woo wonɗo mo yeddi Alla e Nelaaɗo on. Anndi ko Alla e Nelaaɗo on tun yaltinaa ɗon. Kala ko hinaa ɓen ɗon kon, haa darngal ngal daroo hino naati e man on. Yedduɗo Alla e Nelaaɗo on woo, haray o majji. Donc, anngal jonnugol Nelaaɗo on ko ɓe lanndii kon, ko yeddugol Nelaaɗo on. Go'o. Ɗiɗi, ko ɓantugol hito senngo dow hito Nelaaɗo ngon. Tati, ko feññinangol Nelaaɗo yewtere, ko yewtirgol Nelaaɗo wa si tawii ko neɗɗo ordinaire, aaden woo ko neɗɗo on nii nelaniijo. Affaire ko ƴettugol min, oo tawɗo wonaa mi annabaajo, wonaa mi wasii annaba, wonaa mi, ɓay min haray woɓɓe ɓen si hewtii ka maayata ɓe jogii komanji ko ɓe wowlata, inna Nelaaɗo on kadi hino wayi wano ɓen ɗon, ko neɗɗo sifa ɓen ɗon, haɗe Nelaaɗo kanko e on alhaali ɗon fewndii. Ko ɗun si Alla haɗunoo ɓe to, wota on yewtir mo no yewtirton heddiiɓe. Wota on sikku Nelaaɗo oo hino ko neɗɗo ordinaire nii. Oo hino seedi e ko sikkoton kon e ko faamuɗon e makko kon. Si on waɗii non ko mi haɗi on ɗoo kon, yo on anndu golle mon ɗen fof meeri. Haray ɗe fof ɗe meeri. Ɗun ɗon ko ay Alla daalani hay rewɓe Nelaaɓe, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن. Ko onon yo sonnaaɓe Nelaaɗo, on wa'aa wano sifa sonnaajo hay e gooto e winndere nden, à condition. Fii honɗun? Si tawii wonii on hulii Alla. Hulugol Alla ngal non, ko waɗugol ko Alla e Nelaaɗo yamiri kon, acca ko Alla e Nelaaɗo yamiri kon. Hay ɓen ɗon Alla inni ko si tawii ɓe ɗoftike Alla e Nelaaɗo, ko hombo yaltata ɗon? Ko kala mo ɗoftii Alla e Nelaaɗo, ɓe inni addu a jonni, an on a yeddaali. Ɓe inni addu mi ayni mi addataa a yeddi. Ɗun ko wonɗo woo wonɗo. Haray ɗon ko torotoɗen Alla subhanahu wa ta'ala, ko Alla wota Bukhaari e Muslimu sellu goongu e yewtere maɓɓe nden ɗon, sinaa ɗon haray hino hulɓinii. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Donc haray ngal ɗon ɗoo fahin ko aaya Qur'an, mi faalno yo seehu ɓen, yo ceerno ɓen explique an en, ɓe fensitana en moƴƴa faamen, inchallah. Donc haray ko ka Suratu Tawba, ka aaya 105, yani 105. Ka Allah subhanahu wa ta'ala daali ɗon, "وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون." Donc haray mi faalno yo seehu ɓen ar e on aaya ɗon, ɓe explique ana en moƴƴa. Surtout ka Allah daali ɗon, "والمؤمنون." Yani on mu'minun ɗon ko homɓe? Si tawi ko karamokooɓe men ɓen ka diina, si tawi ko imaamu ɓen ka juulirde, si tawi ko ceernooɓe men jannuɓe en ɓen, e si tawi ko kala julɗo, kala gomɗinɗo, e si tawi haray no woodi ɗon ɓe Allah sappi. E donc haray ko ɗum ɗon mi faalno e ɓe, on mu'minun ɗon ko hombo? Allah on hiɗen anndi, Rasul on hiɗen anndi, kono mu'minun on ko hombo maa ko homɓe? Donc haray ko ɗum ɗon woni question on. "وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون." Donc yo ɓe explique an en moƴƴa, surtout ko woni ɗon mu'minun, on mu'minun ɗon ko homɓe woni ɓen? اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Musiɓɓe an e yiɓɓe an, arten e ngal lanndal o siɗɗo me'en ɗoo. Lanndiiɗo ko honɗun woni faandunde Alla? Ko homɓe woni ɓe Allaahu on faandi e wi'ugol wonndema wal mu'minuuna? E nder daaluyee Alla subhaanahu wa ta'aalaa ka o daali, "Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuun, wa saturadduuna ila aalimil ghaybi wash shahaadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'maluun." Nde tawgol Alla bajjo seniiɗo on, si a yiltike nder aaya ɗoo, hari himo yewtude fii yimɓe ronkunooɓe ɗoftagol Nelaaɗo fii sewnodugol e maɓɓe e jihaadi. Onsay ɓe ninsi, ɓe tuubi. Alla yamiri Nelaaɗo on ko honɗun waawata laɓɓinde ɓe e on bakkaatu e nden faljere nde ɓe faggitii ɗon. Alla daali ɓe ƴettu e jawle maɓɓe ɗen ko laɓɓiniraa ɓe, du'anoɗaa ɓe. Du'aa maa on wo e fii maɓɓe, ɗun ko moƴƴere wonande ɓe, ko deeƴere wonande ɓe. Alla ko nanoowo du'aawuuji maa ɗin, ko annduɗo du'aawuuji maa ɗin, ko jaabotooɗi. Onsay Alla daali, "Alam ya'lamu anna Allaha yaqbalu tawbata an ibadihi." E ɓe kañun ɓe anndaa wonde Allaahu on ko jaɓanoowo jiyaaɓe mun ɓun tuubuubuyee, ko jaɓanoowo jiyaaɓe makko ɓen si ɓe tuubii ɓe ruttike. Wa ya'khudhu sadaqaati, si ɓe ittii sadaka kadi o ƴettay. Wa anna Allaha huwa tawwaabu rahim, e ɓe anndaa Alla kanko ko jaɓoowo tuubuubuyee yurmeteeɗo. Yilti Allaahu on daali ɓaawo ɗun ɗoo, ɓaawo inni waɗir ni, waɗir ni, waɗir ni, waɗ ɗun ɗoo. Ko ɗun woni fii yo ɓe laaɓu, fii yo ɓe laaɓu, hiɓe hatonjini e ittugol sadaka, hiɓe hatonjini e du'aawu maa yo Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Si ɓe waɗii non ɗun, yo ɓe anndu Allaahu on o jaɓay sadakaaji ɗin, o jaɓay du'aawu Nelaaɗo on, o yaafoto ɓe. Onsay Alla daali, "Wa quli i'malu." Yeeto ɓe, yewten nden tuggi e ɓen yewtanooɓe ɗon, nde taggi e kala neɗɗo, nde taggi e kala julɗo, nde taggi e kala banii Aadama. I'malu, huuwee. Anndi ɗoo ɗen dowtandiray ɗoo seeɗa. So yii Alla daali, "I'malu fa sayara Allahu." Onon gollee tun. Ɗun si Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam qaal, "La tubtilu naharakum bi kayta wa kayta, fa'altu kadha wa kadha, fa inna alaykum hafadatan yahfadunakum, aw yahfaduna alaykum." Ɓe inni wota on bonnir ñallal mon ngal haala haala, mi waɗii huunde kaari, mi waɗii ɗun ɗoo, mi waɗii ɗun ɗoo, mi waɗii ɗun ɗoo, mi ittii sadaka, mi waajike ɗoo, mi jannoyii ɗaa, mi artirii ɗaa. On ni anndee Allaahu on hino immini ko kipa golle mon ɗen. Taw sikku, si ko waɗɗaa kon fow hino winndi, hino walli, hino waali, ta sikku perdi. Alla daali, "Qul i'malu", golle, e waɗu ko faalaɗaa. "Fa innaka mayyitun." Huuwu ko faalaɗaa woo, ko a maayoowo do. Ko a immintinteeɗo, ko a lannditeteeɗo, in khayran fa khayrun wa in sharran fa sharr. Si tawii ko ko moƴƴi, yoɓeɗaa ko moƴƴi, si tawii ko ko boni, yoɓeɗaa ko boni. Gollee tun ko moƴƴi, Alla hino reeni golle mon ɗen. Alla daali, "Fa sayarallahu amalakum." Alla tinay golle mon ɗen. Faandaa e tinugol ɗoo, ko wondema Alla hino anndi golle mon ɗen. Ko ɗum waɗi si fi'lu on ta'adda ila maf'ulin wahidin. Parce que si tawno hara ko yi'ugol, haray no ra'a on, himo hatonjini e maf'ulunji ɗiɗi, tawi ko faandetee e mun kon ko fii yi'ugol. Kono ɓay ko faandaa e ɗoo ko ganndal, ko ɗum woni ko Allaahu on himo anndi golle mon ɗen ado on gollude ɗe. Si on gollii ɗe kadi, himo anndi kadi fii, o annday kadi fii majje, ɓay haray mo reeni. Siin on ɗoo ko naatiri, fasayara, ko ɓaawo wonaa ɓe yeeteede ɓen, fewndo ko ɓe yeetetee, hari ɓe alaali, ɓe gollaali ko ɓe wonnaa yamireede ɗoo kon. Jooni non, si ɓe waɗoyii golle ɗen ɓaawo ɗun ɗon, haray Alla hino sutii, himo anndi fii ko ɓe woni e waɗde kon. Allah subhanahu wa ta'ala himo anndi. "Fasayara Allahu amalakum wa rasuluh." Alla hino anndi golle mon ɗen, o yoɓay on. Ko ɗum waɗi o wi'i, naa non Alla tun kadi anndata fii majje. "Wa rasuluhu", Nelaaɗo on kadi annday fii majje. Ko waɗɗon woo, Nelaaɗo annday. Ɓay himo wondi e annduɗo on, annduɗo on anndinay mo. "Wal mu'minuuna", gomɗinɓe ɓen kadi annday kala ko waɗɗon e golle mon ɗen. Ɓaawo ko ɗoo non cernoojo on o lannditii, sabu tawgol Alla on ɗon o majjanaaka hay mo hinaa julɗo on. Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o majjanaaka hay mo hinaa julɗo on. Kono oo mu'minuuna ɗoo, tawɗo hino waawa wonde intibaaqa, hino waawa gollitireede e an min, e maa an, e lanndiiɗo on, e Nelaaɗo, hino waawa gollitireede e sahaaba en, hino waawa gollitireede e Ahlul Bayt, hino waawa gollitireede e kala neɗɗo wi'uɗo laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullahi, o tabiti e hoore mun. E hara ko ɓee ɗoo fow ko sahaaba en e Ahlul Bayti e min e onon haa dagano jaro. Ko enen ɗoo fow Alla daali kala ko oɗa waɗi ɓeya annday. Hatiman o woy, parce que min, mi alaa e anndude ko woni e feƴƴude Senegaali kon fow. Kala ko julɗo waɗi Senegaali, mi alaa e anndude ɗum. Ko wano non kadi, karamokooɓe ula wonɓe Saudi ɓen, ɓe waawataa anndude ko mi woni e waɗde honɗum Lagine kon. Ko wano non kadi karamokooɓe Iran ɓen, ɓe alaa e anndude ko gomɗinɗo wonɗo Amerik, so o juuli ton salaatul layli, o juulii jemma, maa o ittii sadaka, maa o wallii mo, o wallii hatonjinɗo. Fii Sayyid Ali Khamenei ko mu'minu Iran, o waawataa anndude fii ɗum. Fii Sudaysi Saudi ko mu'minu, si tawii Muhammadu Boy Jallo waɗii salaatul layli Liban, Sudaysi anndataa fii ɗum. Kono non, donc en anndi haray si Alla le daali o yi'ay, Nelaaɗo yi'ay, gomɗinɓe ɓen kadi yi'ay. Donc haray hino ɗoo ɗaɓɓiteede ko hombo woni ɓee gomɗinɓe faandaaɓe ɗoo. Ɓay haray en anndi wonaa gomɗinɓe ɓen fow. Haray ko ɗum waɗi si cernoojo on lannditii ɗoo, haray ko honɗum woni ko faandaa e mu'minuuna en ɗoo? Karamokooɓe ɓen yeddondiri ko honɗum woni ko faandaa e mu'minuun. Woɓɓe wi'i ko faandaa e mu'minuuna ko waraaɓe e fii sabilillah, ɗum woni ko shuhadaa'u. Ko ƴettuɓe jiidi mun e jawdi mun fow muññi, ƴetti kaafa yehi darodi e gaño mun, gaño lislaamu, gaño neɗɗankaaku, gaño malal, gaño peewal, yehi darodi e makko haa woni ɗum woni sabu wareede on tigi. Ko ɓen ɗon Alla daali wondema ɓen ɗon fii ɓe maayi ɗum kupataa anndugol ɓe ko woni feƴƴude e aduna kon. Kala sahindinaaɗo e fii sabilillah, ɓe inni ɓen ɗon, kala ko neɗɗanke on waɗi ɓaawo mayde maɓɓe nden, kamɓe hiɓe reeniri ɗum wa fewndo ko ɓe wuuri, bal ɓuri fewndo ko ɓe wuuri. Woɓɓe inni ko ɓen ko shuhadaa'u en faandaa. Wa qiila, woɓɓe inni wondema ko malaa'ikaaɓe ɓen tawɓe hino kipi golleeji neɗɗanke ɗin, hino winndude saghiratan wa kabiratan, kala ko neɗɗanke on waɗi hiɓe winndude, wondema ko ɓen ɗon kadi Alla daali, ɓen ɗon kadi hiɓe yi'ay, hiɓe reeni ko neɗɗanke on watta kon. Ɗun ko feere ɗimmere. Wa feere tammere, ma ruwiya an madrasati ahlil bayti alayhimus salam. Ko cernooɓe ɓen ka laawol ahlil bayti, wonɓe e rewirde Alla e duɗal Nelaaɗo tawngal jokkitike ngal ɓaawo Nelaaɗo ɓeynguure maɓɓe nden. Ɓen ɗon hiɓe filli wondema ko faandaa e mu'minuuna en ɗoo, ko ɓe Alla subhaanahu wa ta'aala suɓi e ganndal makko e moƴƴere makko, o toɗɗini Nelaaɗo on, o inni ko ɓee ɗoo kipata duɗal maa ngal e nelal maa ngal ɓaawo feƴƴugol ma'a ko hiwa mofte ɗen e majjere. Wondema ko Ahlul Bayti woni ko faandaa e mu'minuuna en ɗoo. Ɓee ɗoo, ɓe annday ko tagoore nden watta kon ngurndan maɓɓe e mayde maɓɓe. Ko ɗun ɲande, si tawii en yi'ii ka yewtere Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ka Nahjul Balagha, o wi'i wonde, "Sahibu dunya bi abdanin arwahuha mu'allaqatun bil mahallil a'la, ulaika khulafa'ullahi fi ardihi wa du'atu ila dinihi." O wi'i ɓee ɗoo, ɓee mu'minuuna en ɗoo, ɓee ahlul baytiiɓe, wondema ɓen ɗon ɓe wondirii e aduna on ɗoo ɓalli. Kono hay fewndo ko ɓe woni ka aduna ɗoo, tawi hiɓe yi'eede, hiɓe ɲaamideede, ɓe yewteede, o wi'i hari ruuhuuji maɓɓe ɗin, annooraaji maɓɓe ɗin, hari hino ka mahallul a'la, ka aalamul misaali, ka aalamul mujarrada. O inni hari hiɗi ton. O maaki ko ɓen woni ɓe Allaahu on lontini ka leydi ɗoo, ko ɓen woni noddooɓe e diina Alla kan, hara ella waɗaali. Donc, ko ɓen woni ko faandaa ɗoo wondema wal mu'minuuna. E fillayee Ahlil Bayti alayhimus salaam. Ko ɗun si ɓe filli wondema Ahlil Bayti alayhimus salaam e Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wondema Allaahu on weeɓitanay ɓe golle neɗɗanke on, golle tagoore Alla nden fow e kala tenen, e kala alkamisa. Ɓe yi'a kaari e kaari waɗii ɗun ɗoo, oo ɗoo waɗii ɗun ɗoo, ɓee ɗoo waɗii ɗun ɗoo, ɓe yi'a ko tagoore nden waɗi kon fap. Si tawii ɓe tawii mofte maɓɓe ɗen ko ko moƴƴi waɗi, ɓe du'anoo ɓe, ɓe wi'a, ɓe weltanoo ɓe, ɓe jarna ɓe. Si tawii on tigi fawñike, ɓe toranoo mo yaafuyee ka Alla subhaanahu wa ta'ala. Ko ɓee woni Ahlul Bayti, ko ɓee jokki duɗal Nelaaɗo, tawɗo ko arɗo rahmatan lil aalamiin. Ko o yurmeende, ɓee kadi ko yurmeteeɓe kala tagoore nden. Ɓe du'a, ɓe ɗaɓɓana bonnuɗo o yaafuyee, ɓe weltanoo, ɓe jarna moƴƴinɗo. Ko ɗun si Majma'ul Bayan o wi'i, o ini wonde ko fillaa e karamokooɓe men ɓen kon, ko anna a'malal ummati tu'radu ala nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi fi kulli ithnayn wa khamis fa ya'rifaha, wa kadhalika tu'radu ala a'immatil huda fa ya'rifunaha. Wa humul ma'niyuuna bi qawlihi wal mu'minuuna. Ko ɓen faandaa e mu'minuuna en ɗoo. Hino tendini non, tentini wondema ko ɓen faandetee ɗoo. Haray hino yonana en non wondema haray ko ɓen faandetee ɗoo, sabu tawgol gooto kala e waaqi'ihi, ka jaati makko, ka wonkii makko, si o yiltitike, o waaway anndude est-ce que himo anndude ko woni e feƴƴude e tagoore Alla nden fow, e ko yimɓe ɓen fow woni e waɗde kon. O waawataa o annda. Donc, si o anndaa gila o aaya ɗo, Allah, "فسيرى الله عملكم ورسوله", yani ko waɗɗon wo, gila ɗo ko waɗɗon e golle ɗen wo, mi yi'ay, Nelaaɗo yi'ay, gomɗinɓe ɓen yi'ay. So tawii a alaa yi'ude, o alaa yi'ude, ɓaale a jaɓataa wi'ude anna a mu'min. Ko a mu'minu a alaa yi'ude, a anndi haray wonaa kala mu'minu faandaa e aaya on. Sinaa ɗon a yi'ayno an kadi. Donc, ɓee ɗoo ko Ahlul Bayti alayhimu salaam. Ko ɗum waɗi buy hino jogii faljere, buy hino jogii jilɓaye, buy hino jogii anngal anndugol. Si tawii men wi'ii Ahlul Bayti alayhimu salaam, a nanay woɓɓe hino inna, e ko ɓen non tun anndi Lislaamu. Men innaali on ko ɓen tun anndi Lislaamu, kono ko ɓen acciraa yo anndin Lislaamu. E fewndo Nelaaɗo, hari naa innugol tun ko Nelaaɗo tun anndinta. Kono hino woodi mo bee haa ka arata, tawa ko bee ɗun ɗoo anndi, ko bee o yiltitoo ka Nelaaɗo. Ali e fewndo Nelaaɗo, ko o jannu maa wo, no woodi ko tawata ko bee o yiltitoo e Nelaaɗo. Haa Nelaaɗo gayni mo tawriis. Haa Nelaaɗo gayni mo roninde ko Allaahu on jonnunoo ɓe ko tawata tagoore nden nafitoray kon. Ɓay non tawi ko Alla jonni Nelaaɗo, tawi ko nafa tagoore nden kon, Nelaaɗo on heddotaako haa aduna on lanna, tagoore nden heddoto, ko bee ɗun ɗon egginee e Nelaaɗo jonnee wondoowo e tagoore nden kadi. Ko ɗun wona, ko ɗen gannde woni ko Ahlul Bayti ronindiri. Ko ɗun Ali ibn Abi Talib inni to, يحفظ بهم حججه وبيناته حتى يودعوها نظراءهم ويزرعوها في قلوب أشباههم. Ko ɗen gannde ɓe woni e ronindirde, ko ɗen ɓe ronindirta. Haray, musidɓe tedduɓe, on tigi yolɗe dañinen ɗuuɗa fii ta yewtere nden kadi juutugo feƴƴiti, e raɓɓindinay accire ni ngal lanndal ɗoo. Haray ko faandaa e mu'minuuna on ɗon ko gootel e faamuuji tati. Woɓɓe wi'i ko malaa'ika, woɓɓe wi'i ko shuhadaa'u, woɓɓe wi'i ko Ahlil Bayti alayhimus salaam. محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Donc, haray ngal lanndal, فرجهم. Donc, haray ngal lanndal ɗoo fayda ko ko fewndi kon. En fait, gila law no fewndi, kono ko hannde ka fewndi ɗen ɗoo ɓuri wonde e kene, ɓuri yaltude yaasi. Donc, haray no ɗuuɗi ka julɓe, julɓe ɗiɗo jaɓuɓe Alla ko gooto, Nelaaɗo ko Muhammad, Qur'aan, hajjay, juulay, zakkay, hooray, waɗay peeje ɗin fof. No ɗuuɗi ka ɓen julɓe, hara hiɓe yeddondiri e fannuuji, ka ɓe yewtata, ɓe yeddondira haa tawata hihi ɗoo, fayda ɓe bloquike, ɓe waawataa avancude hannde kadi e yewtere maɓɓe nden. Nanon ɓe inna, "لكم دينكم ولي دين." Donc, haray min lanndal an ngal ɗon, ko on aaya ɗon wonɗo ka Suratul Kafirun. Si tawii on aaya ɗon no waawi heccude hakkunde julɓe ɗiɗo, hakkunde yimɓe ɗiɗo jaɓuɓe Alla ko gooto, Nelaaɗo ko Muhammad, Qur'aan ko ka Alla, ɓe juulay, ɓe janngay, ɓe hooray, ɓe zakkay, ɓe hajjay, yani kala ka Alla yamiri yo waɗe, ɓe waɗay. Ɓe gomɗini ɗin piiji ɗon fow, hay si tawii no serti no ɓe waɗirta non. Donc, haray mi faalano yo ceernooɓe ɓen wowlan en, si tawii on aaya ɗon no waawi heƴude hakkunde ɓen ɗon ɗiɗo, hakkunde julɓe ɗiɗo gomɗinɓe ɗin piiji ɗon fow, hay si tawii no ɓe faamiri non maa no ɓe waɗirta non no serti. لكم دينكم ولي دين. Si tawii on aaya ɗon no gasa heƴude hakkunde julɓe ɗiɗo. Haray ko ɗum ɗon wonnoo question on. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين الأخيار وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. E ngal lanndal sakkitoral ɗoo, wondude e ñoggugol lannde ɗen ko ɗuuɗi. Kono ɓe yaafoto ko heddi ko kamɓe kadi ɓe, ɓay eɗen anndi haray wonaa fii ɓe anndaa, ɓe ɓeyditanay en ko heddi kon. Wi'ugol si julɓe ɗiɗo yeddondiri, misal, kamɓe ɓe waɗaali misal ngal non, ko min woni e waɗde misal ngal fii no lanndal ngal ɓurta ɓangirde. Si Shi'aajo e Sunnaajo yeddondirii fii diina, tawi non Shi'aajo on hino jaɓi Allaahu bajjo seniiɗo on ko o gooto bajjo tun nden, mo alaa nde fuɗɗi, alaa nde hattata. Sunnaajo on kadi hino jaɓi Alla ko gooto, sifa no Shi'aajo on jaɓiri non, ko bajjo mo alaa ka fuɗɗi, alaa nde hattata. Tawa Shi'aajo on hino jaɓi Nelaaɗo mo Allaahu on immini e ɗee mofte ɓaawo Annabi Iisaa, ɗun ko Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sunnaajo on kadi ko on o jaɓi ko annabaajo ɓaawo Iisaa. Tawa Shi'aajo on hino jaɓi ɓaawo Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, annabaajo alaa wonaa fii Nelaaɗo. Sunnaajo on hino jaɓi ɗun ɗon kadi, ɓe fotti ɗon. Tawa Sunnaajo on hino jaɓi ko Shi'aajo on jaɓi, wondema darngal ko darotoo ɗun. Allaahu on ko waroowo jamaa on, immintina ɓe ɲande darngal, o ɲaawa ɓe, إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Tawa Sunnaajo on hino jaɓi ɗun ɗoo, Shi'aajo on hino jaɓi. Ko ɗun woni, ɓe fotti ka Alla, ɓe fotti ka Nelaaɗo, ɓe fotti ka darngal. Hiɓe fotti ka julde, ko farilla, hiɓe fotti hajju, ko farilla, hiɓe fotti sakka, ko farilla, hiɓe fotti yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, ko farilla, hiɓe fotti e lasiliiji diina ɗin e calɗi diina ɗin. Hiɓe fotti ɲoore ko ko boni, hiɓe fotti baddi ko ko boni, hiɓe fotti ngaɲaneede ko boni, hiɓe fotti nguyka ko ko boni. Donc hay ka akhlaaku hiɓe fotti. Kono hiɓe, fii tun hiɓe yeddondiri noone no juulirtee, e noone no hajjirtee, e noone no zakkirtee, e noone on, e façon no ka golle yaasiije ɓe yeddondiri kon no gollirtee, kono ɓe fotti ka gollal ngal, aslu gollal ngal fof ɓe fotti e mum. Yalli ɓee ɗoo hino gasa, ka ɓe, si tawii ɓe ronku faamondirde, ka ɓe inna لكم دينكم ولي دين. Jaabagol ngal lanndal ɗoo hino hatonjini e ɓanngingol yoga e toɓɓe. Toɓɓere aranere nden, hiɗen anndi ko wi'etee diina kon, Alla daali, "إن الدين عند الله الإسلام." Anndu ko wi'etee diina kon ka Alla, ko jebbilanagol taguɗo on e ko o yamiri kon, on tigi waɗa, ko o haɗi kon, on tigi acca. Ko ɗun woni ko wi'etee diina kon, ko ɗoftaare Alla nden, ko ɗun woni diina. Si tawii non woni ko wi'etee diina kon, ko Lislaam. Hiɗen anndi non Annabi Aadama, Annabi Ibraahiima, Annabi Nuuhu, Annabi Muusaa, Annabi Iisaa, Nelaaɗo, ɓee ɗoo fow ko Alla immini, ɓee ɗoo fow ko diinaaji addi. Kono hiɗen anndi non hino woodi ka ɓe hawti, kono hino woodi ka ɓe serti. Hiɗen anndi ɓe fow hiɓe fotti, Alla ko gooto. Ɓe fow hiɓe fotti wondema fii annabankaaku ngun. Ɓe fow hiɓe fotti darngal ko darotoo ɗun. Ɓe fow hiɓe fotti ɗofteteeɗo on ko Alla. Donc, anndi, ɗun ɗoo woni diina kan, ko ɗun ɗoo non gila Annabi Aadama ko fii ɗoftagol Alla e ko o yamiri e ko o haɗi, ko ɗun woni haa hewti fewndo ɗoo. Haray si tawii on tigi wi'ii wondema o jaɓuɗo ɗun ɗoo, o innii mo لكم دينكم ولي دين, hiɗon jogii diina mon, meɗen jogii diina amen, haray ɗoo waawataa yaadude sabu ko diina woota ɓe jogii, ko faamu maɓɓe on seedi. Ɓee ɗoo ɓe alaa, ko si tawuno hara Shi'aajo on mo wi'i ko annabaajo on wonaa on sunnaajo on wi'i. Hara sunnaajo on si inni darngal alaa, Shi'aajo on wi'i darngal hino woodi. Si Shi'aajo on wi'i Alla ko gooto, sunna wi'i Alla naa gooto, ɗoo hino gasa ka wi'ee awa onon e diina mon, menen e diina amen. Kono si tawii woni ko wi'etee diina kon, ko gomɗingol Alla e Nelaaɗo, e Nelaaɓe ɓen e darngal ngal, e ko ɗii, e ɗii lasliiji, e ɗee ƴi'e ɗoo, tawi ɓe fow hiɓe jaɓi ɗe, haray ko e diina woota ɓe woni. Ko wi'etee diina kon, ko e kan woota ɓe woni. Ɓee ɗoo wi'etaake onon e diina mon, parce que ko e diina woota ɓe woni e mun. Si tawii toɓɓere ɗimmere, si tawii non ko ɓe woni e wi'ude "lakum diinukum waliya diin", ko wondema oo aaya ɗoo ko wonɗo e sincude mabda'ul hurriya, mabda'ul al demokratiya. Ko fii wonɗo e sincude ko wi'etee kon liberté. Mo bee e ko satisfaire ɗum, mo bee e ko convaincu, mo bee e ko jaɓi, haray hiɗa haani teddinde ko wonɗaa e mun kon, teddinaa oya kadi e ko o woni e mun kon, accon ñaawoore nden ka Alla. Si tawii wonii ko e oo faamu ɗoo o faami, innugol mo "lakum diinukum waliya diin", haray onon e faamu mon, menen e faamu amen, haray ɗon no waawi wonde. Haray himo waawi wi'ude aaya on, "Lakum diinukum waliya diin", kono ko o faandii ɗon wonaa innugol diina ka bi ma'naahil istilaahi sahih. Haray ko o faandii ko isti'maalul majaazi. Ko sansi wi'etee kon figuré. Ko gollitirgol konngol ngol, hara naa ko konngol ngol waɗanaa kon sabu woodeede ko nanndolla hakkunde majji kanji ɗiɗi. Sabu tawgol oo neɗɗo ɗaa o faami e noone no hajjirtee, ko seedini oo noone no ɗo faamiri non, haray mo waawi wi'ude an e faamu maa, min e faamu an. Kono ɗon, haray ɗon hino selli, wonaa innugol ko diina, an ɗa e diina feere, min lan e diina feere, ko diina woota marɗon, ko faamuuji mon ɗin seedi. Ko ɗum waɗi ko ɓuri wonde munaasib, ko ɓuri yaadude e dallinorgol hakkunde Shi'aajo e Sunnaajo, hakkunde jaɓuɓe Alla ko gooto, Muhammadu ko nelaaɗo, darngal ko goonga, julde ko goonga, zakka ko goonga, hajju ko goonga, ɗii ɗoo fow ko ɗi goonga, tawi ɗum ɓe seedi ka faamugol ko honno ɗi woniri. Ɓen ɗon ko dallinorgol ɓe, "Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubinin." Menen maa ɗum onon, goɗɗo e men hino e peewal, goɗɗo e men hino e majjere. Sabu waawataa tawde faamu Shi'aajo on woo, faamu Sunnaajo on woo, faamuuji ɗin seedi, waawataa ko tawde goɗɗi fow ko peewal. Goɗɗo e maɓɓe ko e majjere, ko faamu makko ngun ko haljere. Ay, oo aaya ɗoo hino waawa wonde hakkunde maɓɓe, wonna an ma onon maa ɗum menen, goɗɗo e men hino e peewal, goɗɗo e men hino e majjere. Donc, haray ɗon ɗen haani yewtude fii en waawu anndude ko hombo woni e peewal, ko hombo woni e majjere. Haray ko on aaya ɗon ɓurta wonde munaasibu, si tawii woni wi'ugol mo wondema "Lakum diinukum waliya diin", hara wonaa innugol onon e faamu mo'on, menen e faamu amen. Donc, si en yiltike e aaya ka Allaahu on daali, "Inna diina inda Allahi l-Islam." Ko woni diina kanko Alla ko Lislaam. Hiɗen anndi le noone no Nelaaɗo holliri en no juulirtee non, wonaa non Annabi Iisaa juuliraynoo. Noone no ittirtee zakka non, wonaa non ɓe fawiranoo zakka. Noone no sariya men Lislaamu on wiiri non, wonaa non ɗiya sariyaaji wiirunoo. Kono fii tun ɓe seedii ka noone gollitirgol, ɗun ɗon Allaahu on wi'aali wondema enen ko en diina feere wa kamɓe annabaaɓe feƴƴuɓe ko e diina feere ha. O daali o wi'i on ɓe fop gila e annabi Adama haa e Nelaaɗo ɓe fof ko e diina woota. Donc, haray en anndi fii seedugol tun Sii'a e Sunna ka gollitirgol ñaawooje ɗen, ɗun ɗon waawataa wi'ude en onon hiɗon e diina, menen meɗen e diina. Ko e diina woota wonɗen. Ko faamuuji ɗin seedi. Ɗun waɗi on aaya ɗon en waawi mo gollitirde fii ñawndugol lurra wongal hakkunde men o, si tawii wonii wi'ugol men onon e diina mon, menen e diina amen, haray ko faandiɗen e mun ko gollitirgol konngol ngol, hara naa ko ngol waɗanaa ɗon, ko wi'ugol onon e faamu mo'on, menen e faamu amen, ɗun haray naa ella. Ɗun waɗi ko ɓuri yaadude kon ko yo en dallinor haray si hewtii ɗon aaya on ka Suratu Saba'i, وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين." Menen, maa ɗun onon, goɗɗo e men hino e majjere, goɗɗo e men hino e peewal. Haray ko ɗun ɗon, parce que faamu ngun hingo waawi aalude. Si on tigi faamii hara naa no Allaahu on faandiri non, haray o wonii e majjere. Haray ɗun ɗon majjere nden ɗon hino waawi yaadude haray hakkunde Sii'a e Sunna on. Non waawi ɲawndude nden nawnaare ɗon, fii no ɓe waynondirira. Kono non, si en ƴettii aaya on gaa, hara en faalay wi'ude wonde ɗee aayete ɗoo ko wonɗe e yewtude e mabda'ul hurriya, mabda'ul ihtiraamu ra'yil aakhar. Ko wonɗe e wi'ude wondema ko an yo julɗo on, ko nii haanoɗaa wa'ude, jaɓu hiɗa e goonga. Teddinaa mo lunndiiɗo ma e faamu, lunndiiɗo ma e ko jokkuɗaa kon, accidaa mo e ko o jokki kon, haray taguɗo on, on yamirɗo ma yaa waɗu, waɗɗaa yamiro mo kanko o salii, accu ɲaawoore makko nden ka an ga. Haray ko ɗun aayeeje ɗen haray woni e joopanaade en, ko en jaɓu ko en julɓe, teddinen mo hinaa julɗo, si tawii en ɓanginanii mo ko haanaa ɓanginede o jaɓaali, accen ɲaawoore makko nden ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko mabda'u ihtiraamu ra'yil aakhar. Haray ɗoo kadi en raɓɓindinto ɗoo, ɓay en hayniiɗo ɗoo kadi lanndal ko tawngal no haanaa jaabeede, haray en saaji maaroji ɗin, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى.